Nah, sekarang kita bersihkan mainannya teman-teman. Lihat mainannya. Wow, berlumpur sekali. Lihat teman-teman, ini truk beko, eskavator teman-teman. Tapi alat berat, bulldozer. Mantap. Wow, ini apa nih? Kereta pintar cepet teman-teman. Wow, ini kereta api hantu. Wah, pocong. Ini apa lagi nih? Wah, ini si Thomas ya. Kuda zebra, mantap. Gajah, cuy. Wow, lihat nih. Wow, ini adalah mobil pemadam kebakaran. Mobil pemadam kebakaran yang sangat bagus. Cuma ini mobil apa ya? Mobil tangga mungkin ya. Mungkin mobil tangga penyelamatannya. Yang ini kira-kira apa ya teman-teman? Wow, keren sekali teman-teman. Ternyata ini ada si Boboiboy Blast nih. Si Boboiboy api teman-teman. Wah, apa ini guys? Wadidaw, ini T-Rex ya guys. Wah, Ini ada Stegosaurus teman-teman. tidak berbahaya. Wow, berwarna hijau kombinasi hitam. Keren. Gajah Afrika teman-teman. Bukan gajah Afrikanya besar sekali. Belalainya panjang, keningnya tajam, dan telinganya besar sekali teman-teman. Ketruk, seram ya. Tapi hanya dulu teman-teman. Lalu kita taruh lagi. Kita cari ambil yang ini teman-teman. Wow, sudah bersih teman-teman. Yang ini mobil polisi.